Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тус-тӑванлӑх вӑй илет. Шупашкарта халӑхсене пӗрлештерекен туслӑх ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Ҫулсем пӑрлак. Водительсен те, ҫуран ҫынсен те тимлӗхне ӳстермелле. Ҫӗр ӗҫченӗ яланах хисепре. Паян Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансемпе апат-ҫимӗҫ тирпейлекенсен уявӗ. 128 тӗрлӗ халӑх ҫыннисемшӗн тӑван кил пулса тӑнӑ Чӑваш Ен ҫӗршывӗпех палӑртакан халӑхсен пӗрлӗх кунне хатӗрленет. 25 ҫул ытла кӗтнӗ парнепе савӑнтарчӗ паян вӑл вырӑссемпе тутарсене, ирҫесемпе мӑкшӑсене, эрменсемпе ҫармӑссене, нимӗҫсемпе калмӑксене, ытти халӑх ҫыннисене. Шупашкарта паян Туслӑх ҫурчӗ хӑйӗн алӑкӗсене яри уҫрӗ. Ӗлӗкхи йӑлапа килекене ҫӑкӑрпа кӗтсе илеҫҫӗ чӑвашсем. Ҫакна курах-тӑр, 100 ытла наци ҫынни пирӗн республикӑна пӗрре килсех юратса пӑрахать. Ҫӑкӑр-тӑвар вара хире-хирӗҫле пулать. Эпӗ чӑваш хӗрачи, качча кайнӑ тутара, пурӑнатӑп тутарсем хушшинче. Ҫӳреп кунта юрлама тутар ансамбльне уже пӗр ҫулталӑк ытла. Мана питӗ килӗшет юрлама. Тутарла эп юрлама та пӗлеп, чӑвашла та пӗлеп, вырӑсла та пӗлеп. Пӗр ҫемье пек туслӑ, анчах пӗрле пухӑнса канашламалли кил-ҫуртсӑр пурӑннӑ вӗсем халиччен. Культура центрӗсем йӗркеленнӗ, ӗҫленӗ, анчах кашни уйрӑмшар. Халӗ вӗсене пӗр чӑмӑра пӗтӗҫтерекен кил пур. Ун ячӗ ытти нумай регионти пекех Туслӑх ҫурчӗ. Ҫак ҫурт уҫӑласса ӗмӗтленнӗ. Тус-юлташа хӑналӑх ӑҫта чӗнеҫҫӗ? Паллах, киле. Тӗслӗхрен, пирӗн кашнинчех театрта е библиотекӑра тӗл пулмашкӑн ыйтма тӳр килетчӗ. Халӑх йӑли-йӗрки пирки калаҫма, тӑван чӗлхепе пуплеме халӑхпа пуҫтарӑнма вырӑн пулманран. Халӗ ҫак ҫурта уҫма пулӑшнӑ патшалӑха эпир чӑнах та кирлӗ пулни куҫкӗрет. 3600 тӑваткал метр йышӑнакан икӗ хутлӑ Туслӑх ҫуртӗнче пур халӑхӑн культура центрӗ валли те кӗтес тупӑнӗ. Пӗр-пӗрин пуплевне чухлайманни те чӑрмав кӳрес ҫук. Юрӑ-ташӑпа кӗвӗ-ҫемӗ, ал ӗҫӗпе ҫураҫулӑх сӑмахсӑр ӑнланма пулӑшаҫ. Саду миненек, ялгань кудос, уледе ялгат миненек. Минек всегда кенкшнек панжадо. Ҫапах та ҫакӑнтаки туслӑх йышнӑна рәхим итегез, дуслар! Хапӑл туса кӗтетпӗр, килсе курӑр, Туслӑх ҫуртне тесе куҫаҫҫӗ ҫак сӑмахсем. Пӗр-пӗринсӗр тунсӑхласа ҫитнӗ тӑвансем кӑна ҫапла калама пултараҫҫӗ. Хамӑрта кӑна мар, ҫӗршывӗпех ырӑ ята тивӗҫнӗ Уяв ансамбль те 30 ҫул уйрӑм кӗтессӗр пурӑннӑ хыҫҫӑн Туслӑх ҫуртӗнче тӗпленӗ. Халь ӗнтӗ эпир сан пек тусарасшӑн малалла. Вӑл чӑваш халӑхӗн юрри, ташши, театрӗ. Сан пекки тусарасшӑн эпир. Эпир операцисем пирӗн нумай. Халь кунта вырӑн пур, костюмсем пӑхса ҫакмалли пур. Унтан вара мӗнле ӗҫлес мар-ха ӗнтӗ халь? Чуна парса ӗҫлес килет ман. Чуна парса ӗҫлеме хатӗррине, пӗр-пӗринпе канашласа, килӗштерсе пурӑнмаллине пухӑннисем ҫавра сӗтел тавра ларса калаҫса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне тараватлӑхӗшӗн, туслӑх ҫуртне йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре интереслӗ проектсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна Раҫҫейри туризм агентствин ертӳҫи те палӑртать. Олег Сафонов Шупашкарта ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май республика хӑнасене мӗнле шайра кӗтсе илнине хӑй курса ӗненчӗ. Тӗп хуламӑрти чи хитре вырӑнсем ӑҫта тесен пӗрисем кӳлемӗшпе Хӗрлӗ тӳреме, теприсем Атӑл хӗррине, виҫҫӗмӗшӗсем вара Амазони парка аса илӗҫ. Ҫак вырӑнсенче пулса курчӗ те Мускавран килнӗ сумлӑ хӑна. Ҫул ҫӳрев этнокомплексран пуҫланчӗ. Ҫитес ҫулта кунта Амазона Ленд аквапарк ӗҫлеме пуҫлӗ. Кӑҫал та шыва кӗме кӑмӑллакансем кунти бассейнсенче савӑнчӗҫ. Часах ачасем валли аттракционсен хули ӗҫлесе кайӗ. Пуҫтарӑннисем паянхи лару-тӑрупа паллашрӗҫ, мӗн тунине тата мӗн тумаллине палӑртрӗҫ. Ӗҫсем вӗҫленсен ҫак вырӑнсене хӑтлӑлатсан туристсен шучӗ те ӳсмелле. Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнче те кӑҫал питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Канмалли саксем, хывӑнса тӑхӑнмалли вырӑнсем, ҫӑвӑнмалли хатӗрсем, вылямалли лапамсем вырнаҫтарнӑ кунта. Кунпа кӑна ӗҫ вӗҫленмест-ха. 4 ҫухрӑм ытла тӑсӑлакан Атӑл хӗрринче хӗлле те чылай халӑх пулӗ. Кунта йӗлтӗрпе ярӑнмалли ятарлӑ вырӑн, юр тӑрӑх чупакан техника валли ятарлӑ ҫулсем тата канмалли вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли майсем пулӗҫ. Федерацин туризм. туризм агентствин ертӳҫи Алексей Сафонов ҫӗнӗлӗхсемпе кӑмӑллӑ пулчӗ. Анчах та таврара сӑнав камерисем ҫителӗксӗр пулнине палӑртрӗ. Шупашкарти чи хитре вырӑнсенчен пӗри – Анне палӑкӗн таврашӗ. Вӑл Хӗрлӗ тӳремрен тата та хитререх курӑнать. Маҫтӑрсен хулине ҫитсе пынӑ май кунта та кӗрсе пӑхма кӑмӑл турӗҫ пуҫтарӑннисем. Ҫӗнӗ вырӑна куҫса килнӗ ҫуртсенче чӑвашсен ҫи-пуҫне, капӑрлӑхӗсене тата ытти асӑнмалӑх япалисене сутаҫҫӗ. Туристсем килсен, паллах, кунта кӗмесӗр каймаҫҫӗ. Мускавран килнӗ Олег Сафонов та ҫакнашкал капӑр япаласене кӑмӑлларӗ. Ҫавӑнпа та ӑна чӑваш халӑхӗнчен асӑнмалӑх парнесем пулчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Арена Гвилян. Ҫӗршыври туризм агентствин ертӳҫи Олег Сафонов республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура хӑйӗн курни-илтнине пӗтӗмлетрӗ. Михаил Игнатьевпа вӗсем Чӑваш Ен илӗртӳлӗхне малалла ӳстерес майсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен географи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ вырӑнта тӗпленнӗ. Историпе культури те пуян. Курмалли-пӗлмелли кунта чылай. Ҫавна май шалти туризм ҫулсерен вӑй илсе пырать. Республикӑна килекенсен юхӑмӗ те курӑмлӑ. Туризма анлӑлатма пысӑк инвестици проекчӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Мускавран килнӗ хӑнана уйрӑмах Мускав ҫыранӗ кӑмӑла кайнӑ. Амазони те тӗлӗнтерчӗ тет вӑл. Ҫавна май ҫитес ҫулсенче те федераци проекчӗсене хутшӑнмаллине пӗлтерчӗ. Хамӑр енчен вара пур енлӗн пулӑшса пыратпӑр терӗ. Асӑрханӑр, ҫулсем пӑрлак. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, ҫанталӑк 7 градус ӑшӑран чаксан автомашинӑсен ҫуллахи урапасене хӗллехипе улӑштармалла. Ку ӗҫе вӑхӑтра тумасан штраф ҫаклатма та пулать. Ҫанталӑк сивӗтсе пынӑ май ҫулсем ҫинче те аварисен шучӗ ӳссе пырать. Республикӑри ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Юпа уйӑхӗнче Шупашкарта ҫеҫ 50 ытла пӑтӑрмах пулнӑ. Вӗсенче ытларах ҫуран ҫӳрекенсем инкек тӳснӗ. Ҫавӑнпа та водительсен пӗр тӑхтаса тӑмасӑрах хӗллехи урапасем лартмалла. Ӗҫе килмелле-и, яла каймалла Сергей Андреев яланах руль умӗнче. Хӑрушсӑрлӑх малта пулнине лайӑх ӑнланать. Хӗллехи урапасем ҫине вӑл пӗрремӗш юр ҫусассӑнах куҫрӑм тет. Эпӗ руль умӗнче 8 ҫул ытла. Ураписене яланах улӑштаратӑп вӑхӑтра. Кӑҫал, тӗслӗхрен, юпа уйӑхӗн варринче улӑштартӑм. Ҫанталӑк шӑнтасса кӗтсе пурӑнсан шиномонтажа ҫитмесен те пулать. Ҫанталӑк пӑрлак енне кайсан ҫуран ҫӳрекенсен те тимлӗрех пулмалла. Вӗсем час-часах юраман ҫӗртен ҫул урлӑ каҫаҫҫӗ е автомашина чарӑнса ӗлкӗричченех васкаса ҫул ҫине сиксе тухаҫҫӗ. Водительсем вара вӗсене асӑрхаса ӗлкӗреймеҫҫӗ е ӗлкӗрсен те йӗплӗ те пӑрлӑ ҫул ҫинче самантрах чарӑнаймаҫҫӗ. Гисметео пӗлтернӗ тӑрӑх вара ҫитес кунсенче те улшӑнса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать. Юрпа ҫумӑр ҫӑвать, каҫсерен шӑнтать. Ҫавӑнпа та водительсен те, ҫуран ҫӳрекенсен те сыхӑ пулмалла. Самантлӑха тимлӗхе ҫухатсанах инкек пулма пултарасса яланах асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ку эрнере 3 канмалли кун пулӗ. Шӑматкун Раҫҫей халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявлать. Республикӑн тӗп хулинче кунӗпех уяв мероприятийӗсем пулӗҫ. Ҫавна май Шупашкарта халӑх турттаракан транспортӑн ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Ирхи 7 сехетрен кӑнтӑрла иртни тӑваттӑччен Хӗрлӗ тӳремре тата ун ҫывӑхӗнче машинӑсене хӑварма юрамӗ. 10 сехет ҫурӑра йӑлана кӗнӗ йӗркепе Турӑ Амӑшӗн Хусанти турӑшне халалласа хӗреслӗ ҫул иртӗ. Вӑл Введени чиркӗвӗнчен пуҫланӗ. Турра ӗненекенсем республика тӳремӗнчи Христос чӗрӗлнине халалланӑ чиркӳ таран утса тухӗҫ. Ҫак вӑхӑтра 3 сехетлӗхе кунта транспорта кӗме чарӗҫ. Тӗп уяв 11 сехетре Шупашкарти Хӗрлӗ лапамри митингран пуҫланӗ. Унта пултарулӑх ушкӑнӗсем, наципе культура автономийӗн хастарӗсем концерт кӑтартӗҫ. 18 сехетре вара республика тӳремне ҫитсе курма чӗнеҫҫӗ. Кунта та тӗрлӗ халӑх юрри-ташшин концерчӗ пулӗ. Чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Раҫҫейре иккӗмӗш хут этнографи диктанчӗ иртет. Унта вырӑс чӗлхине пӗлекен 15 ҫул тултарнӑ кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Чикӗ леш енче пурӑнакансем диктанта интернет урлӑ ҫырӗҫ. Диктантра 30 ыйту пулӗ. Тӑватӑ хатӗр хуравран пӗрне тӗрӗссине суйласа илмелле. Миҫе ҫултине тата пӗлӳ шайне пӑхмасӑрах хӑнӑхтарусем пуриншӗн те пӗрешкел. Ыйтусене хуравлама та пурне те пӗр пек вӑхӑт парӗҫ. Диктант йӗркелӳҫисем этнологи наукине ытларах тимлӗх уйӑрмаллине палӑртасшӑн. Ытти халӑх ҫыннисемпе туслӑ, культура, йӑла-йӗрке уйрӑмлӑхӗсене вара лӑпкӑн, ҫураҫуллӑн йышӑнма вӗрентет. Диктанта Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче, наципе. библиотекинче тата ача-пӑча библиотекинче, Чӑваш тӗррин музейӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗнче, Улатӑрти технологи колледжӗнче, Канашри педагогика колледжӗнче ҫырма пулӗ. Ыйтусене интернет урлӑ та хуравлама пулать. Диктант чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче 10 сехетре пуҫланӗ. Этнографи пӗлӗвне 3W Миретна Пӑнчӑру сайтра та тӗрӗслеме пултаратӑр. Пӗтӗмлетӳсене те ҫак сайтрах вырнаҫтарӗҫ. Паян ял хуҫалӑхӗнче тата апат-ҫимӗҫ тирпейлекенсем хӑйсен уявне паллӑ турӗҫ. Хӗрӳ тапхӑр хыҫҫӑн ҫулталӑкри кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Уй-хир ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ. Выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк ӗрчетессинче те ӳсӗмсем лайӑх. Чӑвашри ҫӗр ӗҫченӗн ҫитӗнӗвӗсене Мускавра иртнӗ Ылтӑн кӗркунне куравра та тивӗҫлипе хакланӑччӗ. Паян вара йывӑр ӗҫрен кӑштах пушаннӑ халӑх Шупашкара оперӑпа балет театрне ҫул тытрӗ. Республикӑра тупӑшлӑ ӗҫлекен предприятисем чылай, вӗсем ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх. Куславкка районӗнчи Семеновсене ытларах купӑста ҫитӗнтернипе пӗлеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗсем ҫӗрулми, хӑяр, помидор, арбузпа дыня та ҫитӗнтереҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлана республикӑра кӑна мар, тулайра та аван туянаҫҫӗ. Кӑҫалхи тухӑҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай лайӑхрах. Кӑҫалхи ҫул пирӗн пирӗншӗн питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн рассадӑпа ӗҫлерӗмӗр лайӑх. Ҫырлапа урожай илтӗмӗр пӗлтӗрхи чухлӗ темелле. Хакӗсем хакӗсем ҫавӑн пекех пулнӑ темелле. Купӑстапа малтанхи ҫул ытларах урожай илнӗ пулнӑ. Кӑҫал пӑртак сахалрах, мӗншӗн тесессӗн питӗ нумай ҫумӑр ҫурӗ. Пӑртак шыв айне путрӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал пӑртак слабӑрах, но пирӗн ангарсем пурте тулнӑ, тӑварлама купӑста ҫитет, сутмалӑх та юлать. Кӑҫалхи ҫул лайӑх кӑтартусемпе вӗҫленни кӑмӑллӑ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен чылай пысӑкрах. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене республикӑра 650 000 тонна пуҫтарса илнӗ. Кӗрхисене те ҫителӗклӗ акса хӑварнӑ. Выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк ӗрчетесси тата апат-ҫимӗҫ туса илес енӗпе те ӳсӗмсем пур. Элӗк районӗнчи хуҫалӑхсем кӑҫал аван ӗҫленӗ. Сӑмахран, тыр-пула кашни гектартан 25 центнера яхӑн пуҫтарса илнӗ. Ку тӑрӑхра ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем сахал мар, кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекенсем те пур. Вӗсен йышӗнче Шӗмшеш тӑрӑхӗнчи Прашкушкӑнь ялӗнче вырнаҫнӑ Роман Ильин хуҫалӑхӗ. Нумаях пулмасть вӑл ӑратлӑ хурсем ӗрчетме ферма юсаса ҫӗнетнӗ. 200 гектар ҫинче тыр-пул ӳстерме палӑртать. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ йышши техника кӳрсе килесшӗн. Экологи тӗлӗшӗнчен таса аш-какай туса илес енӗпе хуҫалӑхра тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 10 тонна хур-какай туса илнӗ. Ӑна республика тулашӗнче те аван туяннӑ. Элӗк район ял хуҫалӑхӗ аталанса пырать. Кӑтартусем кӑҫал япӑх мар пулчӗҫ. Тепӗр ҫул валли те озимой культурӑсене акса хӑварнӑ. Фермер хуҫалӑхсем япӑх мар аталанаҫ пирӗн. Кӑҫал икӗ ҫамрӑк фермер субсиди, мӗнле каламалла, поддержка патшалӑхран илчӗҫ. Миллион ытла. Ҫав укҫасемпе вӗсем ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсен тӑваҫ. Пире район валли халӑх ӗҫлекен пулать тата налог пирӗн район бюджетне пырать. Республика Правительстви ялти пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес тесе нумай ӗҫлет. Специалистсемпе ҫамрӑк ҫемьесем ҫурт-йӗр ҫавӑрма тата хӑйсен услам ӗҫне йӗркелеме патшалӑх пулӑшӑвӗпе ытларах усӑ курма пуҫланӑ. Кӑҫал агропромышленноҫ тытӑмне аталантарма пӗлтӗрхинчен 14% ытларах, 2 миллиард та 400 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Канаш районӗнче пурӑнакансенчен чылайӑшӗ патшалӑх пулӑшнипе хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма пултарнӑ. Кунта тавралӑха тирпей-илем кӗртес тата ял тӑрӑхӗсене аталантарас енӗпе уйрӑмах аван ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ Канаш районӗнче вырӑсла каласан устойчивое развитие сельской территории целевая, федеральная целевая программӑпа илсен 20 миллиона яхӑн Канаш районне Канаш районӗ тивӗҫнӗ. Ҫав шут ҫав уйрӑмах илсен Хучел ял тӑрӑхӗнче 14 миллион яхӑн вӑл ҫул юсассипе тата электрогазофикацине уйӑрса тирпее тунӑ. Тата нумай пулмасть октябрӗн ҫирӗмӗшӗнче эпир ҫӗнӗ культура культура ҫуртне уҫрӑмӑр. Вӑтакас Кипеч ялӗнче унӑн ултӑ пине яхӑн. Унта ҫӗнӗ оборудовани, ҫӗнӗ скамейкӑсем веҫ ҫӗнӗлле ял валли питӗ пысӑк ӗҫ, Канаш районӗ валли питӗ мухтавлӑ ӗҫ туса ирттернӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем ҫӗр ӗҫне туртӑннине палӑртмалла. Сӑмахран, ял хуҫалӑх академине кӑҫал яшсемпе хӗрсем ытларах вӗренме кӗнӗ. Ял шкулӗсенчи агроклассем уҫни вара аслӑ шкулшӑн ҫеҫ мар, республикӑшӑн та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсен тӗллевӗ – ҫӗрпе ҫыхӑннӑ професси суйланӑ ҫамрӑксене пулӑшасси. Пирӗн пата сельхозакадеминчен вӗрентекенсем килеҫҫӗ. Эпир хамӑр биолого-химический класра тоже вӗренетпӗр. Вӗренеҫҫӗ пирӗн ачасем. Вӗсем пире питӗ нумай ӑс-тӑнлӑх параҫҫӗ. Вӗсем кӗнекесемпе ҫеҫ кӑна ӗҫлемеҫҫӗ, тата хӑйсен унти инструменчӗсене, аппарачӗсене илсе килсе, микроскоп таран илсе килсе ачасене кӑтартса ӑс-тӑн параҫҫӗ. Эпӗ агрокласра вӗренетӗп. Мана унта питӗ интереслӗ, килӗшет. Пирӗн вӗрентекенсем хими, физика тата хими предмечӗсене питӗ лайӑх ӑнлантарса параҫҫӗ. Ҫак предметсене эпӗ питӗ юратма пуҫларӑм, килӗшме. Эпир тӗрлӗ экскурсисене ҫӳретпӗр, тӗрлӗ ҫынсемпе паллашатпӑр, ҫӗнӗ профессисемпе, технологисемпе. Эпӗ ҫитӗнсен агроном пуласшӑн, ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗресшӗн. Уяв кӗрекинче вара йӑлана кӗнӗ йӗркепе лайӑх ӗҫлекен специалистсене, хуҫалӑхсемпе предприятисене чысларӗҫ. Тӗрӗссипе вара ялта тӑрӑшакан кашни ҫын хисепе тивӗҫ. Вӗсен ӗҫӗ яла малалла аталантарать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.